rel hlan ah keimah nih tlawmpal te caan lak in amah kong a thei lomi ka lung sual ah tlawmpal te theihternak te kha a thei deuh in ka rak tuah ta lai ti kha kan in nawl duh hna. Hi tuchun caan ah aa pummi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Lam ṭha lam nei kan zapi te kan si khawh chung kan chuak i kan fale pawl zong hna an cheh pah zong poi hrim lo i theihter kho hlah. Ei bu le au bu le au thawng au nan se kan chuak khawh mi paoh nih a nuam taktak mi si ti kha vun chim ṭhan ka duh rih i keimah theng te ti chun caan ah hika i kan hmai dirmi sia Paul Reverend Paul Tum Ceu kong theihternak ca hung dirmi hi tlawmpal te sullam a nei ca si. Zeidang si lo i sia Paul kan i pehtlaihnak hi u le nau bantuk, pa le fa bantuk in ṭha aa daw taktakmi kan si. Hi HBC lungbiak inn in a rami vialte kan caah cun kan pastor ṭhing zong a rak si. Hi HBC pastor rak ṭuan ka te hi mino kan rak cawlcangh ka te si ve. He tiah crusade le hi camping ah kan zapi tawn in kan rak zulh zami a si. Cu lio ah cun khi a ṭhawng ngaimi sui cung te pawl zong kha he tiah an rak i tal i mah nih a rak hruai i he tiah khuate kip le ka kip ah kan rak kal i cuticun crusade kan rak vak nai kei ka mit ka no ti nain khuadian tum hi ka thiam i makha ka rak zulh ka rak tum piak hna i he tiah ka rak zulh tawn i a phungchimnak ah hin ka rak i tel tawnmi si. I HBC lungbiak in biak in senior pastor kum 18 leng a rak ṭuan. A ṭuan hnu ah HBA nih khan rak kan bawm ko ti kha an nawl i an rak hal hna i HBA ah khan General Secretary GS kha tu kum kua nak a hung ṭuan hi si. Amah a ṭuan chungah hin kan siangbawi te an rak umnak, luruh an rak phumnak, an inn le an lo, an zung vialte kha a rawh a cak dih cang. Kha vialte kha vun thar chuah a hauh tikah biatak tein a ṭuan chungah hin kum kua chungah hin mi hmai khap loin an kawl in fundraising a tuah ciammam i atu zong hi siangbawi tein an umnak vialte kha tampi phaisa dih in an rem cuahmah lio si. Cu kong zong he pehtlai in amah nih a hlei in theihternak zong a kan ngeih te lai. Cun GS a ṭuan pah hin CACC atu i Hakha CACC ah khin chairman atu hi a ṭuan chih i kum thumnak a si fawn. Cu lawng hmanh si loin CNF le cozah bia an i ruahnak a karlak i peace talk an tuahnak ah khin hi daihnak remnak bia an i ruahnak kongkau ah khin amah hi monitor tlangtartu pakhat a si. Amah hruainak in thil tampi kha CNF le cozah karlak i ruahnak kha tampi voi tampi an tuah lengmang. Cu lawng si rih loin ZBC le MBC ahhin Kawlmi Kawlmi vialte pumpuluk pi ah hin board of board member pakhat a si ve rih. Hi amah hi vei a chung le khar hi fapa pathum sorry fapa pahnih fanu pakhat upabik nu hi Zingzing an ti. Atu Battle Creek ah khin a phan phan ve i pa pasal a nei cang. Cun Jeffrey ti a ṭapa a changtu hi Australia a um i nupi a ngei ve fawn cang. I tlangval Hung Hung an ti a hniangmi pa hi Kawlram ah a nu le pa sinah a ummi si. Ani zong ṭha tein siang siang a dih dih cang i Kawlram ah he tiah training phunphun a kai lio cuahmah si. I amah sia pawl hi amah lawng si lo an nupa bakin kan HCBC ah lungbia le bia khin pastor a ṭuanmi si. Hakha minung nih kan i bochan taktakmi a si. Keimah pumpak hrim in a hlei in tuchun caan ah nan zapi tin hmai ah lawmhnak biachim ka duhmi cu Philippines hi amah nih a rak kau ruangah siang a kai khomi si. Amah nih ṭha te a rak ka no i keimah le ka hawile pawl he a rak ka no i siang kai awk um tiah a rak kan sawm i amah thawng tein Pa Pathian Philippines ah a kai khomi ka rak si ve. Sau nawn kan um ṭi hna i a rak kan tlun tak lai cu kan mithi hi kan rak i ciah ah ngakṭah pa le nih kaltak mi ko khi kan rak lo mah lio cun i zeihmanh siselaw Pathian nih a caan a za tete a rak sian a kai mi a dih hnu ah kiar kiar a zat caah kha rak kan kiar tak tikah sau nawn kan i ṭhen hnu ah atu ah hin kan tun i ton ṭhan mi si i Pathian nih ṭha tuk hringhran. Pathian nih kan nunnak ah zeitindah lam a kan hruai ti hi amah zong nih hika hin khuaruahhar taktak a si ve ti hi a chim ve mi si. Kan i tong ti lai tong ti lai lo hmanh a fiang lomi kan sinah Pathian lamhruainak in atu kanmah Khrihfabu thiang tiah caan lak in thawngtha chim dingin caan kan pek khawh caah amah le a chungkhar chung le Khrihfabu chung vialte ah kan i lawm tuk. Pathian nih a la tampi a rianṭuannak a saduhthahnak vialte zong in thluachuahnak pe hram selaw kan zapi te rami vialte zong nih thlacamnak in rak philh hrim hlah usih ti kha zaangfah nawl le theihter kan duh ta mi si. Tampi ka lawm. Tampi ka lawm. Baibal ca ka rel ta hmasa lai. Matthai dal 28. Matthai dal 28. Caang 17 in ka hun rel lai. Caang 16 in ka hun thawk lai. A zultu pahleikhat hna cu Galilee ram ah khan an kal i Jesuh nih a chimhmi hna tlang ah khan an kai. An hmuh tikah an biak, sihmanhsehlaw a cheu cu lungawṭawm in an um. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawleicung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek a si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kan fialmi hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Cun Johan pakul Johan pakul caang 21. Johan pakul caang 21. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka fial bantukin kei zong nih kan fial ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Khatte ka hun rel rih lai. Salm 33 caang 12, Salm 33 caang 12. An Pathian ah Bawipa a simi miphun cu lunglawmmi miphun an si. Bawipa nih a mi ah a thimmi hna cu lunglawmmi an si. Cathiang kan relmi cu Bawipa nih thar in kan nih lak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Nan sinah ka hun phanh khawh ve caah hin a tampi ka lung aa lawm. Pathian a min ka thangṭhat ko. Nihin hi Bawipa thawhṭhan ni a si i a nuam tuk hringhran. Civui a lo. Cun minung kan tam tuk fawn i ka ruahnak nakin a let tampi in thil a rak si i ka caan hmannak zong hi zeitindah bia ka chim lai ti awk hmanh hi kaa harh ngai i ka caan hmannak hi a ṭhen te hun ṭhen ning law pakhatnak ah lunglawmhnak biachim ka duh. A pahnihnak ah Laitlang lei rami ka si caah Laitlang lei thawngpang thawngthanhnak tlawmpal ngeih ka duh i a pathumnak ah ka rat duh hnawh chanmi te hun chimmi, a palinak ah thawhṭhan thawngṭha si i sau lai bantuk khin a um i a ruah zia nan kan thiam nan ka thiamnak lai kei ka caah hin tu bantuk hi a sunglawi tukmi Pathian lamhruainak a si tiah ka ruah. I ni thaizing ah hin ni thaizing si lo tu zan lei si Laitlang le cu ni thaizing lawng te kan hmang i Nan nih le cu nin chun lawng te kha nan hmang i nin chun le tuzan lawng te kha i ka lung a lawm ngaingai. Hi bantukin caan nan ka on, caan nan ka pek, nan ka cohlan, thazaang nan ka peknak cungah tampi ka lawm. Cun Laitlang lei ah hin khuazakip ah ramthar rian nan ṭuannak, nan kan bawmhnak, chungkhar in, Khrihfabu in, association in nan kan bawmhnak vialte cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duh. Cun hi tluk in nan ṭhawng. Ngakchia kan fale atu thlarep mi kha an tam taktak. Ka hmu bal rih lo mah bantuk hi America na i ngakchia kan fale tete Sunday school in a si ah, cun solo saknak, duet saknak, cun kan nu le hlaremnak le mino hna hlaremnak hi zoh tikah hin Khrihfabu pi hi hmailei thluachuah ruahchannak tampi nan ngei ti hi hi tluk i Khrihfabu chung nan i tong khawh hi lunglawmh tuk awk a si ti zong kha hun chim ka hun duh fawn. Cucu a pakhatnak ka hun chim duhmi a si. A pahnihnak ah hin Laitlang lei ah a rak tlungmi hi nan tam len ko cang, nan rak tlung pah kho lengmang ko natein kan thawngpang zong nan thei pah lengmang ko lai nain kei hi atu Laitlang lei a rak rami ka si caah Laitlang thawng hi tlawmte thenh kan duh hna. A biapi bik in cun Hakha Thantlang kong hi tlawmpal thenh kan duh hna. Kan hiti zatlang kan nunnak i a kan hruaitu cozah bawi upa hna hi amah le chan te khan aa thleng lengmang. Party council in a si ah, myone council chan a si ah, ralkap chan hmanh an vui hnih vui thum hi a min han i thleng lengmang i atu hi cu Pi Thawng Su asiloah Pi Ne Asuya ti kha si men, Chin Pi Ne Asuya ti kha an si i mah hna chung i an kan uknak chungah hin pathum in an ṭhen hna. Pakhat pathum an ṭhenmi hna cu Kaw Tong Kaw ti an ti hna i Kaw Tong Kaw timi cu Kaw timi cu committee ti bantuk khi si. Mah cu Kaw Tong Kaw ti an ṭhen hna i Kaw pakhat pawl cu Aucho i lei administration lei a lami hlan lio i Myone Council ti bantuk pawl kha a thuai thuai Aucho yi an ti hna i Pine in Myone in Yetkuat in Jeyu in an um i mah khakha kaw pakhat a si. Kaw pahnihnak cu Laitlang cu a si a fak bikmi a si caah sifah dohnak lei in Celet phunphiu yi an ti i mah lei hi pakhat a si i mah bantuk a hruaimi pa hi kaw pakhat cu a si ve. Cun a dang kaw pakhat cu sipin a si i sipin lei khuachung hi ṭhangcho seh, ti le mei le ti bantuk le hmunthur le khuachung hi i dawh seh, thianghlim seh ti lei i a hruaitu sipin nih a si i hi pathum bawi pathum hi a kan uktu an si. Mah hna pathum nih an tuahmi paoh kha Pine Suya ah chim a si. Pine Suya nih a duh lo a si ahcun duh lo khawh a si i mah hna pathum lo in zei rian hmanh ṭuan khawh a si fawn lo i mah hna pathum theihpinak le hnatlakpinak lawnglawng hin rian ṭuan khawh a si. Cucu a kan uktu hna hmanthlak le umtu ning an si ti kha. Cun atu lio i kan har bikmi cu ti le mei le pehtlaihnak lei a si i cu ahcun ti kong, sorry, mei kong ah hin mei kong ah hin biapi bik in Naingano Tamara Tingsing nih hin Laitlang cu hmanh ahcun Hakha le Thantlang kha atu le tu te siherh ngai khan a hun chimh lengmang mi hna ti le mei kong ah a si caah thong nih le kum 13 kum hin biatak tein an i zuam i mei kan timi cu zan riat ah zan khat khuairan an kan pek tawnmi cu zan li ah zan khat a hun si. A rel deuh nain cozah mei tiah auh a si i cozah mei cu a ṭhat lo ruangah private mei tiah auh a si i meiseh kha inn 20 ah inn khat inn 20 ah minung khat ta kan i hrawm i thlakhat ah thong hra liam in cu meiseh kha hman a si i atu cu Mahada Alai ah ti Kalatan mi lei na si ah cun a phunphun kha mei kha an kom an kom an kom i mei kha pakhat in an ratter i Jaw timi khua in an van cang. Kangkaw an van cang i atu cu Hakha a tung cu phan dih an bunh dih cang i a hri an zam lio pi a si i cucu Tu lawng yung cu Hakha nawi pawng i Kohti Queen chak an ngan pin an sak i thilri zong hi a phan pa ding ngawt a tung cu hika nan mah mirang lei i tung ngan pipi tung sang pipi bantuk lawng te kha si ve. Ti cucu tlamtling bun dih cang i a hri lawng kha tang i Hakha Thantlang, Hakha Falam, Hakha Kalaymyo kha pek dih ding tiah an ruahmi a si i cucu kan lung aa lawm ngaingai. Asinatein Japan Japan company pawl an ra i Japan company nih an timi cu mei kan timi hi cu a rawh zong rawk kho, thli zong nih a khawh khawh, ruah zong nih a khawh khawhmi a si ko caah hin vei ah timit timit ah hin mei kan in tuah piak hna lai tiah an ti i timit cu tlang pakhat a chungah vi in khammi maka zawn cun mei kha ṭhal chungah 3 megawatt le fur ah 10 megawatt a chuak dingmi khampiak in cucu Hakha le Thantlang nanmah nan private tein i ngeih dingin ti kha an kan tuahpiak i cucu kan lung aa lawm ngaingai. Cucu kan tlam a tling ṭheo lai ti hi zumhnak kan ngei i Japan company cu ṭha tein survey zong an tuah i rianṭuan thawk kha an timh cang. Cucu kan i lawm ngai. Cun khuate lei hi khuate Thantlang le Hakha cu mei lei ahcun kan i khat. Zanli ah zan zan khat kan timi cu Thantlang ah zan khat, Thantlang ah zanli ah zan khat an ngah ve i Hakha ah zan thum a si. Zan thum kha Hakha myo kha zan thum ah an ṭhen. Cuticun a si i khuate lei belte Falam belte cu kanmah nak cun an ṭha deuh. Annih cu var ah a si i an ti kha aa khong aa khong aa khong i ti a khah tikah mei aa vang. Cawng zong hau lo, ti kha tum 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 i ti a tum dih tikah mei mit. Cu tikah cun mei mih hnu khan ti a khong ṭhan i a khah tikah mei aa vang ṭhan. Cuticun a um i Falam mei aa van cu khua ni a hun chuah khin mei aa vang ve, ni a hun tlak khin mei mit ve. Cucu phundang ngai khin an si ve. Sinain rat lonak cun ṭha deuh an ti. Zan ah mei ra lo, chun ah mei ra. Cun Hakha peng, Thantlang peng kan ti si ahcun Tidim peng hi an khuate an dihlak muat in mei an van khawh, mini hydro an van khawh i Hakha peng cu cheu thum ah cheu nih leng tlawmte lawng mei vang kho rih lomi an tang. Thantlang peng hi cu hnarcheu hrawng si lai, mei vang kho rih lomi an tam rih. Annih cu khua khua an tam kha mini hydro an van khawh. Hakha peng tu cu thiam lo maw si maw zei maw mei an vanmi kha mih khawh si ti lo. Mini mini hydro an vanmi kha ka le inn kha mih si sual cun ka le inn ah kang. Cucaah cun mei kha a kha tum ahcun a kang, a kha kai ahcun a kang. Cucaah cun ahohmanh mih lo ding ti a si i cuticun chiah a si. I hlan lio ah an khua an khua mui tuk ah an rak um i tu cu ceu tuk ah an um cang i pastor pawl zong khual kan tlawn tikah khan Lai lei cun nan theih bangin ihnak khan um lo i mileng khan ah ih si. Kan pastor te kan sia te hi an it kho lai lo tiah tinam khua kan tuan lio cun pastor pa nih mei kha mih kha le si khawh lo caah khan a lungzi va khu. Cu bantuk tu kan si, kan khuasak ning, kan umtu ning kha. I cucu mei lei kong ah hin a si i ti kong ah hin kan har tuk, ti hi kan har tuk e. Thantlang tihar kha cu zapi nih khan nan theih, a min thangmi kha si. Hakha tihar tu hi cu atu cu bawi pawl kha ti ne sin vialte le hlutdaw bawi vialte cu ti um lo ruangah khan Tirota le dawr thar lei mutthur an khe te ti kha a va luang i thlanglei sizung thlang ah khin motor tan sin an then piak nai maw cu inn ah cun va ngalh nai. Annih cu ti din awk cu an ngei lehlam. Zapi caan ti har ngai i cozah nih an timi cu Pathian nih Hakha dawt tuk ti hi an khualu ah ralkap tilian hi tidilpi a um i ti cu khuataw ah um phung si nain Tabau ah Pathian pekmi bak khualu ah ti um i kan dil le a ṭhat tuk lai i Hakha khuapi hi pek dih lai ti si. Cucu committee an phuai i kei zong hi nai ah na si tiah an ka ti ve i cucu an zoh i an duh tuk i. Semyong pawl he Tito pawl he engineer pawl he tor in minung 40 50 hi committee cu kan si hna. Mah cucu an zoh tikah Rangoon pawl zong an ra. A ṭha tuk an ti. Ṭheng an lak ciammam i ṭheng an hlan i pathum pali kha a chung cun an luhter i an remh. An remh i an i nawncek tam tak mi rak si tikhan nawncek an chuan chuan ti kha zut di reu dih. Cun an hrawh. An hrawh i khuami kha an ngaih a chia tuk i din awk i kan hman lo hmanh ah aa dawh tiin kan rak chiah zungzal mi kha cozah nih an hrawh dih. A reu bak reu, a car bang car dih. A ti awk ṭha lo i atu hi zeitin dik hmailei ah an tuah te lai cu ka hngal lo. Hi cucu Japan Japan company ṭhiamṭhiam Kuwait company timi hi an ra ṭhan i ti cu Laiva chak ah ti ṭha tein tuah piak ding khan 3 years plan in an kan suai piak i cucu pe 6400 a si i pe 6400 an dil in Hakha Rungtlang taw ah hin pe 6100 a si. Cucaah cun fawi tuk in kan pek lai tiah an ti. Cu zong cu kan i lawm ngaingai i a ṭha te ko lai ti kan ruah. Cun lam kan timi hi zeitin dik si Japan ṭhiamṭhiam cu an si i annih nih hin Kalaymyo Hakha Hakha Thantlang Sasi Chok an ti i cun Hakha Matupi Hakha Mandalay hi a dihlak tein Japan company nih lak dih in anmah nih ṭuan dih an duh. Sihmanhsehlaw cozah nih khan a rem te lawng kha rem ko an ti hna i an lungtling lo ngai. Atu hi ṭha tein i ceih ṭhan ding a si. Remh ding kha annih cu an duh lo. Anmah nih tharchuah ding a herhmi te cu hlawt pah ding, lam thar zong tuah ding, lam hlun zong nganter ding, luti tuah ding, aa dawh tein tuah ding kha an duhmi sinain cozah nih khan lam dang um lo caah hin kan lam a pit sual lai. Cucaah cun hi a remh te lawng remh rih u law ṭha lo maw an ti nain tu tiang cucu tlam tling kho deuh rih lomi ah khan a si i a ngan bikmi lam a ṭha bik in atu lio i tuahmi cu Hakha Thantlang Saci Chok ti si i accident tam bikmi hi atu hi khuaruahhar a simi cu Hakha le Thantlang karlak a si i Timit-chuk le Tira le Tira luan hrawnghrang in khuachia maw zeitin dik si accident tam peng kum dang nakin. Cucaah cu a ngan khawh chung ngan in atu hi an chunh liomi hi a si i cucu pakhat le Hakha Mando timi kha nan rak theih lengmang, atu zong an rak in hal lengmang mi hna kha tlam a tling bantuk tling lo bantuk khin kan um lengmang i pakhatnak cu a pauh cang nain a cim dih i kan hmang kho lo. Pakhat cu a pauh kho rih lo. Pakhat cu tu hi pauh deng ma atu meithla hin a si cang, a pauh cang lai i meithla cun a lang in kal khawh si lai tiah ti si. A ṭha taktak mi ah khin aa cang. Cucu kan lung aa lawm ngaingai. Cucu lam kong ah a si in cun atu lio vei nih hin India cozah bawmhnak in sizung sizung sibawi te umnak, cun sayamah pawl umnak, cun sizung operation tuahnak ti bantuk pawl hi tampi an kan bawmh i cucu lunglawmhnak ngai a si. Cun atu lio ah vanlawng ṭumnak vanlawng ṭumnak an zoh lio a si i a master ah hin cun Falam peng Surbung tlang ah hin Falam in mengkua hlatnak ah hlan lio Mirang pawl nih zoh ciami a si i an zoh ṭhan tikah ṭha tuk an ti i CNF zong an rak zoh ve tikah kannih zong kan hna tla ve an ti i cuka hmun cun lungpi ah khin motorka lam phau in Hakha le kalpi ding kha ruahmi a rak si. Cu hnu ah cun an kawl ṭhan tikah mah nak a ṭha deuhmi cu Bungzung ah a um i Bungzung ah zoh ṭhan. Bungzung cu a hlat tuk deuh ti si ṭhan. A hnu ah cun zoh ṭhan u an ti i Hakha i Haithlan cun Hakha Saktalam i Seihpiu i an zoh i cu zong cu an hna tla lo i Ahohmanh zoh lo tein Japan pawl nih satellite in an rak zohnak hmun Ritkuang tlang hi an hmuh i mah cucu Hakha pawl nih an theihmi zong si lo, Thantlang lei theihmi zong si lo, khuanu khuapa theihmi zong kha si lo i anmah te khan rai an i hmatmi te kha hika zawn hrawng si tinak zawn te khan an zoh tikah khan an duh ngaingai i a tlang zong a tling dih i kan duhmi zong tling dih, mah hi a ṭha bik lai ti cun nizan ti ni te khan an sawh ṭhan i cucu khuaruahharnak ngaingai kan khuaruahhar ngaimi a si i cuka zawn ah cun tuah dawh dang bantukin an um. Survey team nih cun a ṭha bik tiah an ti. Cozah zong nih khan vanlawng a ṭum dingmi kha a hmemi a si lai caah khan security lei kap zong in kan zoh tikah khua Hakha Hakha kam te Hakha khuachung ah um kho seh, cun atu le tu te ṭum kho seh, tangka zong kha phur kho seh, cozah rian zong kha ṭha tein ṭuan kho seh. Kan vunci pawl zong hi an motor chia tuk i vei ah Falam Kalaymyo tiang mei an motor ṭha tein kal kho lo. An motor cu pahnih cio an pek hna i takha tung an pek hna i keimah cucu an hmang kho ti lo. Cucaah cun vunci pawl zong Naypyidaw meeting kai tikah zokzok tein kal khawhnak hnga ding caah tiin khuapawng te ummi cu kan i lawm tuk tiah cozah zong nih khan an ti i cucu ruahchannak kan ngei ngaingai. Cun University Chin Christian College CCC ah hin Chin Christian University tuah siseh tiah rak ti a si i atu ahcun English BA English timi a si ahcun management timi vei ah hin management lei science a um khawhnak han ca tu hi tukum hin hun thawk a si ve. Ti cucu Chin Christian University ah thlen kha hun timh cuahmah a si i a rauh hlan ahcun thlen khawh si lai tiah kan zumh. Cu lawng si loin Laitlang lawng kha university a ngei lomi kan si i Chin Christian College kan ti si ahcun cozah nih hin vikhat te ah kan cohlang lai lo. Cucaah cun private university bak in kanmah tein dir in Hakha Thantlang nih kan dir ko lai tiin private university tuah ding in atu hi timhtuah lio pi kha a si ve. Cucu sianginn lei kong he cun pehtlaihnak lei kong he kan zoh a si sian cun lam lei kap tu cu a si khawh chung atu cu an kan tuah piak lio a si i cozah si zong ah cun CNF a si zong ah an i zuam lengmang lio a si i cucu lam lei kap cu a ṭha lai tiah kan zumh. Cun cycle a tam tuk tiah nan rak ti lengmang mi kha cycle cu a tam ko, a tam tuk nak ah hin sizung nih an record hi zoh tikah hin cycle accident in a thimi an tam taktak. Cun surgery khan hi cycle lawng te si. Chin Amyota nih te cu cycle cycle tlaih puai khi si. Natein a ṭhat ve nak cu Chin Amyota nih cun fak pin an i tlaih ngam lo. Chin Amyota nih lo ko cun minung pakhat cycle ah te a thi a thi lo timi a um tuk lo. Thih bak si ko. E cucu ṭih a nung tukmi a si i Chin Pyine Suya rak cozah zong an timi hna cu Laimi pumpuluk hruaitu nan si nain cycle aa citmi hmanh nan hruai khawh hna lomi cu zei bantuk cozah dah nan si ti hin ca tampi an pek hna. Kan thih tuk ning hi cycle in a si i cozah nih zeidang kong cu chim hlah, cycle kong hmanh lan sigan le cycle kong hmanh nan tei lomi hi cu zei cozah dah nan si ca hi tam tuk an pek hna hi an celh ve ti lo i cycle paoh khan tlei thong an thlak. A cycle cu zei ti thong thlak lo zei a sullam he um lomi si an va lak ṭhan lengmang, va tlet ṭhan lengmang ko. E cucun atu cu cycle nih khan taxi um hau ti si, taxi cu a um thiam lo i tricycle cycle kha a ke pathum an tuah i a hnulei kha kuang sau in an tuah i taxi ah dara an tuah tilak khan si ti loin minung cit awk kha si ti lo, thil phorhnak ah an hman i thing palai te hna thing ah te hna phorh sau pe ler tuk a mawngtu pakhat thil le te a cawi mawng te khan hi ti lam kuai pa pa a let ma cu lam kuai pa a let i a mawngtu pa hi zuang met zungzal ma cu ṭih a nung ngaimi khi si. Chuk le cho le lam kuai cungah cun ṭih nung ngaimi a tam ngai. Mah nun cun a hlan lio i nanmah nan i cit tawnmi hmanlung fighter pawl kha atu cu hman a si tuk ti lo. E, dawr dawr thil laknak deuh ah khan hman a si cang i atu i hman bikmi cu hmanlung ngan pipi a chungah aircon ummi Hakha Rangoon direct lawng te kha a si cang. Cucu kannih Laitlang cu cit kha an thiam hlei lo. E, hmanlung aircon timi cu i. innka phih dih si i a chung ah khan thli thlah a si. Mah le kan nih Laitlang ah cun an thinhung tuk an duh lo i kan nu le pawl kha buai zungzal. Nan thli phit u ti kha si. Innka ong dih u, kan ri tuk cang nan thli phit dih u ti si. A si lo e vei a phu tuk nan thur dih lai. Thli hi kan on mi hi nan fimnak si hi airport timi cu si ti len an duh lo. Nan ri lai lo ti zongah kan ri lo nan motor ri ti si. Kan Rangoon kan i si ku lo te Rangoon phan kha sang. Cun cu lawng si lo atu cu reng deuh in an duh cang i Kawng ka ti si i Kawng ka i tlawng zadat ka ke man ning 30 an ngei. Cun private nih cun tor rih, khai gate dangdang no tor rih i cucu an i fatin te ni khat ah pathum pali zungzal Kalaymyo kal tu zongah Thantlang kal tu zongah Mandalay kal tu zongah Rangoon kal tu zongah cun Falam zong kha ba Hakha in an hun suai ve cang. Cu lawng man si loin take le thil he phorh lam in kal zong hau ti lo mah le inn te khan va lak si i mah te khan sirem te in a ṭhut hei hngah men kha si ko cang. Thlah tik zong kiar zong kan kan inn cio an kan thlah dih hoi. Rangoon kan rat zong ah khoika hmanh rai na na tum lai tiah Rangoon bus cit te kha lo hoi cang ko. Mah ti cun kan um i atu lio cu zeidah kar lio ah hin zeidah a hun a hun paw thluahmah hoi ti si ahcun leilung thu an ti i Palaka phun a kuang le phun pawl kha atu cu lam kha lam ngan pipi kha cawh si caah motorka tampi hau i mah bantuk cu minung pakhat nih a cawk cang an tiah an theih cun zapi nih heh tiah ni nam i cawk cio si i atu hi 40 hrawng a um. Cun zeidah hun mah cun zeidah hun um rih hoi ti sin JCB JCB timi cu lamchutnak motorka lamchutnak Theng mi kha si a kutpi ti ummi mi kha India cawk ciam ah a ba te khan cawk minung pakhat nih panga te hna an ngeih. Cucu khuaruahhar bikmi vik suimilam pakhat ah thong 40 pek a si. Hakha nih Thantlang nih mah bantuk te hna cawk khawh ve cu nan khuaruahhar lai zan hmanh khan nan min lai lo. Mah tuk khan ṭheng ngan pipi lamchutnak pawl kha inn chutnak pawl kha 30 40 kan ngei cang. Cucu khuaruahharnak ngaingai. Cun vaya pathum hin cun nannih nan motor cun me tete kannih lei motor cu Pajero timi pawl Pajero kannih kannih HBA pastor pawl kan hmanmi cu Pajero si i Khrihfabu pawl cu an rum tuk i TBC hi ti bantuk Zion HBC ti bantuk cu Prado an ti. Prado cungah cun Land Cruiser an dir i hoi. Cu bak cu si i private pawl nih cun cu bantuk lawng cun mong private motorbike tam tuk. Cu pawl cu parking um lo i lam cung kha lam khat le khat le parking si cycle citnak kha a laifang minung kalnak hrim lo. A har taktak, har taktak. Cuticun kan um hna i ka lungtlin tukmi cu pakhat pa nih cawleng a mong i a cawleng hnulei te khin signboard a ṭial, Pajero te a ṭial. A lei hmanh poi lo, lei hmanh poi lo. Heh tiah rit an tum len lo, a lei hmanh poi lo. Cawleng tiah an dak len lo, zei hmanh poi lo. A hnulei ah Prado tiah aa thlaih ve kan thluahmah ko. Mah cucu tulio kan umtu ning a si. Cun telephone telephone hi nanmah lei telephone hi a man zong fak, khat man zong a fak, a man zong har tuk i kannih lei cu inn khat ah minung pali nung cun telephone pali an ngei ve cang. Cucu Thantlang cu CDMA an hmang. CDMA timi cu khor chung lu zong ah ngah, tiva chung lu zong ah ngah. Hakha cu GSM an hmang i GSM cu lan kuai paoh a tlau. Cun chokai tlang cung paoh ah ngah ti pawl cu a si i a tung te hna kha a um rih lo i telephone company pawl nih khan an telephone kha ramdang thil tam tuk a lut lai i a men ti lai lo ti khan phang i ting hei sarih in nanmah um lio rak zuar mi kha ting hra ting hra kha ting nga ting khat atu cu zei nemmam 1500 a si. 1500 a si. Atu ka rat lai ah khan 1500 hman cu pinsin ei mi vialte khan pek hna e duhzat si ko cang. E mah lio cun ting hlei siri te hna ting hra te hna i rok cawk lio khan cun a tlaihnak te hi mah meite handset an ti i handset i thong sawm thum si. Atu cu SIM card kan ti mah te kha a tum a tum i thong khat le zanga si a tlaihnak te cu ting nga ting ruk a kai ve hoi. Ling let khan a um ṭhan hoi. A tam tuk i telephone cu a sinate khan signal um lo. Chim khawh lo, i chawnh khawh lo lawng a tlaih sawsawh lo. I tlaih si. Aho paoh nih tlaih cio, telephone cu duh cio. Kan pi pakhat zong cu ban hla zuar ko. Tin ti pa lan si. Ka pi na ban hla zeizat zong thei ti lo. Kal lengmang ko, kal lengmang ko i lu ti hor a tla. Ma cu cu bak cu ma cu cu lu ti hor a tla mi cu vaya a taktak kha si. Cu cu cun Hakha hi ko na ning lo Hakha Pirot ta sang pawl ah khin kan telephone cu signal um lo mi sa khan telephone kha a ngah lo a busy lengmang a busy bantuk cu le chim khawh so ti bantuk Luci min kho su telephone ma ma a te ba sin ti a ra ma cun kan pa khan a tlai ma hu bu a yi chi le kho pe ba. Kan pa pakhat nih a thawh ṭhan ve. Luci min kho su do telephone ma set tuai mu area pin pa to yau shi le ba te phin kho su ye mi ya nai ma ti. Oh, okay, okay. Ba ti khan ka tu ding cu se. E cucaah Laitlang le i nan u nan nau nan nu le nan pa pawl hi mati khan kan um cung le phan hua dah huaha lo tang le phan huaha lo i a karlak in bual mok khan kan um. Cu lakah cun hlan lio i zuri le au khuang kha le zei kha atu cu Laitlang ah zuri an tam tuk ee zei zei ti sinah khan a ṭhat ve nak pakhat cu pa pawl kha zu an rit tikah khan anmah tein an ri i anmah tein kei cu zu ka ding zu ka ri ti zu te ding mi kha ka hna ngam ti um te khan an um i a dang khi khuatelei in a rak lut mi kan fale siang zong kai ti lo mi kum lei ni kum lei thum ko hi cu an cian tuk. Sina i va deuh pawl kha cu an cian ti lo mah te khan dai tein ṭhut maw dai tein ṭin maw mah ri tein rit mah i tein i kha a si ko. A dai a ṭha ko zeitluk an padin zongah nain a pui takmi cu pastor zong ṭih lo saya pawl zong ka ngam ti bantukin lungtum tin a charmi cu nutung no kha bak si a mak tak si. A hlan ahcun kan hmu lo nain atu cu an lang thluahmah te pawt thluahmah cang tikah hin tinung ngai tinung ngai i mi thah zong ngam cu ma cu cun vei ah ke pa khi zeihmanh an rel hna lo. Zu nih khan ralṭhatnak kha pek lai ma cu ko cu Hakha i kan ṭih bikmi cu si. Cun biaknak lei kan ti si ahcun hlan lio hlan lio le atu biaknak cu aa lo deuh ti lo. Cu Khrihfa timi hi pakhat tein kan um kho cang. A Baptist le UPC CJC AJ timi kha an i ngiar ti lo. An i ngiar ti lo to cu an i fon dih hmun khat tein mah le Khrihfabu cio kal mah tein i ton cio khua kip ah hmun khat te kan ṭhu kan dir ṭi kho i kan i nuam ngai ngai cang ti kha thawngthanhnak sau lo tein ka hun chim i cun a pathumnak ah hin ka rat duh hnawhchannak te hi hun chim ta ning law ka rat duh hnawhchannak hi Laimi kan tuanbia aa thawhkehnak Khrihfa kan hun chan ṭhancho kan hun thawhkehnak le ceunak kan hmuhnak cu a hramthawknak cu siangbawi te thawng in a si i thongkhat zariat sawmkua kum kua in an phan i inn pakhat an an sak i cute cu nihin ni tiang rep kho ti loin kum za le kum sarih a si cang. Cucu a rawk cang i a cung phu zong kha a zut dih cun a kam kha a rawk dih cang caah khan remh u law museum ah tuah u tiah ti a si. Cu bantuk tuah khawhnak hnga ding caah cun atu tiang hin HCBA zung ah kan hmanmi a si i ZBC ram chungah association 28 chungah HCBA pakhat te lawng hi association zung a ngei lo. GS inn zong a ngei lo, Turuan inn zong a ngei lo i mah inn pakhat te kha GS he Turuan he zung he khualtlung mileng he training tuahnak he kan hrawmh dihmi a si i inn sak cu kan i tim ve i inn cu kan sak i kum 15 chung hi Carson Hall kan saknak ah siseh, cun Siangbawi te philhlonak Carson Hall cu atu ah hin Hakha khuapi cun Pine Sui ah mi dihlak in kan hmanmi inn pakhat te kan ngeih chun aa cang i zung zong cu kan hun sak i kan hun lim ko na tein leiba tampi kan chuak, kan ba tuk cang. Atu keimah hi GS kum kua ka tuan i kum kua chung vialte mi kan manh dih lo in fund cu kan kawl, tangka kan kawl i atu cu siangbawi te cu kan chuah tak i zung kan i thial cang tikah khan a hlun chin thluahmah i zok zok in i rem cang seh, museum ah i tuah cang seh ti a si i kanmah nih kan ti khawh ti lo caah hi te hi cu a ho paoh Laimi kan dihlak kan ta si ko. Siangbawi te ro le rah a kan hringtu hna kan pi le kan pu i an nu le an pa hna chan in rak tuahmi a si i a biapi bik in Hakha peng, Hakha peng kan timi cu Matupi, Zotung Zophei tiang kha Hakha peng a rak si i mah hihi va chim hna u law tlawmpal te cio anmah an pumpak te cio zong fanghra fangkul te cio thawh ve hna selaw Khrihfabu zong nih tikhawh tawk te min men te zong rak kan bawm cio hna selaw tiah va chim hna u ti i nikum ah khan Dr. Hla Aung Europe ram ah thlah a si. Cun kan president Reverend Nawl Cung Lian a si. Australia kei hi tukum ah USA ah a si i Reverend Nawl Cung Lian kha Australia visa a hmuh lo ruangah keimah tu Australia le Canada ka va kal. Ka rak tlun hnu atu nanmah lei hin ka rak ratnak hi a si. Cucu kan siangbawi Khampawng hi ekah 30 a si i cozah nih Newin a sui ah a kan ting lio in atu tiang ah hin cun ekah 25 a tang. Cucu cozah nih kan en lengmang heh tiah ve ah pumpak tan in kan tang tuk i atu ahcun kan siangbawi Khampawng cu thingkung ramkung um zeihmanh a um ti lo, car dih rawk dih cangmi kha a si i zok zok in tunmer ṭhan ding hi a si. 1984 kum ah hin Tidim mi Data Party kha kan bawi EK Kim Min nih siangbawi thlan kha kum sawm kum 84 a si hnu ah siangbawi thlan kha inn te a sak i mi vialte cu kan lung aa lawm, kan mit zong a au, thlarau thazaang kan la. Cun atu ah hin cun zeidah thil a hun chuak ti si ahcun ramleng i a phanmi Tidim Tidim fale vialte nih Hakha siangbawi thlan chungah Carson siangbawi thlan a um, Johnson siangbawi pa fapa thlan a um, Khup siangbawi pa fapa thlan a um, Khup siangbawi thlan a um i Khup siangbawi cu kanmah Tidim siangbawi si, Hakha siangbawi si lo. Cucaah cun Hakha pawl an ṭhanchonak cu atu ah hlan lio ah cun Hakha Hakha Thantlang Matu Zotung ti kha rak um i atu nihin tu ah cun Zophei Lautu Mara Senthang ti bantuk khan a um ve i hlan lio Hakha kan timi kha cu mah nak kaupi kha a rak si. Mah vialte an ṭhanchonak hi Pathian an theih ruangah a si. Siangbawi te an upat hna ruangah a si. Cucaah cun khup thlan kha kan lakpiak ve u law Tidim ah kan chiahpiak ve u law Hakha siangbawi thlan bantukin kan tuahpiak ve u law ramleng ummi Tidim dihlak nih hin Tidim khuapi chungah siangbawi inn a ngan taktak in kan sak ve lai. Tidim fa vialte kan i funtom ṭhan dih lai i zeitik hmanh ah vei ah Hakha tluk kan si ve zungzal ko ṭung. Cucaah cun cucu a si khawh chungin kan zuampiak u tiah an ti i an rak kan halnak tein kan siang lo. Tawng hlah usih tiah kan ti i asinatein Tidim an si zongah Lusei pawl an si zongah Tahan lei an si zongah cun khuazakip in a rami pawl nih hin cuka thlan i kan tuahmi panchia nih a vawlei te kha an lak i poah te an fun an fun i mah cucu an kalpi lengmang. Neymar tu khan a si cang i mi tu khan hun chuak thluahmah. Mah tikah CBC USA kha thawng kan thanh tikah cun rak rem ve u ti si i tangka tingkul kan kuat ve. A tha zong an rem dih. Tha ten ti he mei he kan tuah dih ve i tha tha ten kan tuah. I mei belte cu atu ka chim bang khan zan riat le zan khat mei khoi ran te hna cu van pha lo khi kan tuah dih ko nain mei cu aa vang kho lo. I tukum tukum kum thawk ah khan Kalaymyo in Tidim pa a ra i amah cu AG a si. Pathian nih Hakha va kal law siangbawi thlan a mui mei va van tiah a ka thlah i mei van ah ka ra a ti. Cucu zeitindah mei cu na van khawh hnga? Kanmah zong kan van khawh ṭung lo kan ti i Sola mah tia ta khe a phor i battery mah tia hin a van i chun he zan he a vang ko. Cu tikah cun kan khuaruahhar dih, kan mun le kan ma cia in mi tu an ra he thluachuah hi an rak la. Siangbawi inn chungah khan Dr. David Van Bik i museum te khan me te kan chiah. Maka cun miphun dang pawl an ra he khukbil in an ṭap, an ai in kio thla an cam, Bible ca an rel. Cutin a si i kan nih tu hi kaltak chin lengmang mi khan kan cang. Cucaah siangbawi inn cu mah kha siangbawi inn kha i kum za le kum sarih sang i a tang ah hin basement a um i a tang ah rak zoh bal ta si rua lo. A tang ah cun kan va lu tikah cun rangden te hna, typewriter te hna, cash-lap te hna kan chuah i mah te hna kha museum ah tuah ti ding kha kan sin. Cucaah kan thazaang nih a zawh ti lomi a si caah khan kum thum chung tukum hi a donghnak kan si ve. Kum thum chung inn khat ah ar pakhat lengmang in kum khat ah voi khat kan thawh. Pastor te lak kha i cheu thum cheu khat lengmang kum thum chung kan thawh. Cun Khrihfabu dihlak i Khrihfabu cio an cheu hra cheu khat in 3% hi kan thawh i cucu tukum kum thong ni le kum 14 hi a donghnak kum a si. Hi a donghnak kum te ah hin nannih zong kan bawm ve u ti te kha kan in nawl duhmi hna si i inn khat ar pakhat kan timi cu kannih cu ar pakhat cu Lai ar kan timi cu thong hra si. Cun Kawl ar ma Mirang ar ma kan timi khi cu thong nga si. Cucu a si i nannih zong hi a si khawh tuk in kan bawm ve u tiah nan sin ka ratnak hi a si ko. Mah kha Pathian thluachuah. Cun hika nan phanh tikah mission rian nan ṭuan zongah khan ruat u law atu vikhat te hi kan chuah kan kehnak, kan pi kan pu, kan nu kan pa ti a ram thawknak i Pathian nih Laimi a kan sersiamnak hmunhma a rawkmi kha remh ṭhannak caah hin atu vikhat hi nan chungkhar cio te nan pumpak cio tein mission rian rak ṭuan ve u ti te kha kan sawm duhmi hna kha a si i pastor te sinah Khrihfa upa sinah nanmah le nan sin tawk te khan bawmhnak te kha nan min te he rak pek piak te u law ti te kha ka hun in nawl duhmi hna cu si. Mah vial selaw a donghnak lei ah tlawmpal te Baibal ca ka relmi he thawngṭha chimnak tlawmpal te tawi tein hun ngei ta ning law. Judah phung ah hin Lanhtak puai an ngei. Lanhtak puai timi cu Egypt sal in an luat timi philhlonak puai kha an tuah. Cucu Egypt Egypt sal an rak tannak hi kha in khami an i har tukmi thi lo nung loin an rak tuahmi hna chung khan luatnak kha kum khat ah voikhat an tuah i cu kum khat ah voikhat an tuahmi cu Jerusalem khuapi ah an kal i an tuah ṭheo. Laitlang ti si lo Chin amyota nih kan tuah lai ti si kan tam ning kan tam ning hi Laitlang ah minung an dih cang rua nan timi kha an karh tuk ning hi khuaruahhar si. Bawlung nih a kan tlum lo liam in an liam dih. Mandalay Monywa lei tiang zong khan ra dih ve cang tu cu mah tluk bak cun kan tam asinain khuatale khan minung an khuatale khan minung an zor an zor an zor an zor i hnarcheu cu Malaysia le an len hnarcheu cu an tar i kan tam ngai myu chungah cun kan tam ngai khuatale tu ah hin minung khan tlawm. Mah bantukin khualipi ah khan khualipi ah khan Lanhtak puai khan an rak tlung hna i Lanhtak puai cu tuah a si. Cu Lanhtak puai an timi cu kum khat ah voikhat an tuah i cu kum khat voikhat an tuahmi cu Jerusalem ah va kal i va tuah a si i Pathian nih sernak tuanbia sernak a tuah tik nikhatnak tuah ni hnih ni thum ni li ni nga a ti i aa din a timi kha a ni sarihnak ah Pathian cu aa din a timi kha Pathian aa dinhmi kha thiang seh, zeihmanh kan tuah lai lo, kan ulh lai, Sabbath an ti i cu ni ah cun Lanhtak puai cu cice tak in an tuah. Zakip puai an tuah i a nuam bik an tuah, zei rian hmanh ṭuan loin ulh a si i cu ni cu puai tuah a si. Cucu Judah miphun pawl an puai si i mah bantuk puai cu a hun ra lengmang tiah kannih caah cun thawhṭhan ni ah hin thawhṭhan ni ah Khrihfami caah cun thawhṭhan ni ah a hun cang. Cucu March ni 21 hnu i thla palai a changtu zarhpi ni ti lengmang kha si i March ni 20 in April thla ni 25 karlak lengmang in aa ṭhial lengmang. Thla palai thla palai kha aa ṭhial lengmang i March ni 21 hnu i thla palai thla palai a changtu zarhpi ni tiah ti a si i aa thleng lengmang i mah khakha puai tuah caan cu a si. Cu puai tuah caan cu. Jesuh zong Judah mi a si ve caah a zultu pawl he cun an rak i thawh ve. An rak i thawh ve i hi khan Good Friday zong ka chim i tum zarhpini Palm Sunday in an hun ra Jerusalem biakinn an lut, a thin a hung, a thih lai dingmi le an theih, a zultu pawl le an daithlang, thlacam karlak an rak mu dih, a zultu pawl nih an rawi, cun zanrian ei ṭi hei ti bantuk te an zaamtak dih ti bantuk te kha a chim i mah cun Jesuh le a zultu pawl hi Maundy Thursday kan ti i kan nih nan nih nan tuah ma tuah lo nilini zan Good Friday phanh hlan nilini zan kha Jesuh an rawi zan a si ruangah Jesuh nih atu i Lanhtak Puai cu kan nih kei le Pathian nih a thlah bantukin hi vawlei ah ka ministry ka rianṭuannak kha a zik a phanhnak a tlinnak a si cang ti theihhngalhnak he rawl an ei hna i Bawipa zanriah an hmang hna i changreu kha a cheu i hihi nan ca ka pekmi ka pum a si tiah a ti. Midang cun ti bal lo, ei hna usih, thla cam usih, ei hna usih ti kha a si ko hnga. Atu tu cu a hmanung bik zanriah cu changreu a cheu i thla cam hnuah hihi nan ca ka pekmi ka pum a si. Hrai zong kha lak i hihi mitsurhang nan sual ngaihthiamnak thisen biakam thar fehternak nan ca ka pekmi a si. A zungzal in nan rak tuah tawn lai ti kha a chimmi hna cu Jesuh kha amah le amah aa pek caan a si. Kan dihlak caah vawlei cung mi dihlak caah amah le amah aa pek caan kha a si. Cu cu Sabbath ni ah cun raithawinak tuah a si. Saram maw zei maw zei maw kha tuah a si. Herod siangpahrang nih cun mah vial lakah khan minung pakhat kha thim i zapi lakah sal pakhat sal pakhat sualnak ngeimi maw sila sal pakhat kha maw zapi hmai ah khan thah si khakha tuah a si tawn i an puai cu. Cucaah cun Jesuh zong cu mah bantuk theihhngalhnak caah khan ka pum hi nan ca kan pek hna, ka thisen hi nan ca kan pek hna ti langhternak caah an roi lai zan te khan zultu pawl sinah khan a hun langhter ta. Cu hnu cun Jesuh cu an thah. Cu hnu ah cun zarhteni, zarhteni hi zeihmanh an tuah lo. Zarhteni cu an ulh ti si. Sorry, zarhteni ka timi kha an sarihnak kha si. An ulh, zeihmanh an tuah lo i Holy Saturday an ti. Cucu annih caah cun dinh ni kha si. Dinh ni kha si, an i sarihnak hi si. Sunday hi first day of the week a si i Sunday hi nikhat ni, Monday hi nihnih ni, Saturday cu ni sarihnak ni, Sabbath ni a si i an ulh, thiang tein an ulh. Jesuh cu Jesuh cu Sabbath ni ah thah ding si lo, Sabbath ni ah zeihmanh tuah ding si lo, thiang tein ulh ding a si caah Friday ah an thah i Saturday cu thiang tein an ulh, an i sarihnak a si. Cu Jesuh thawhṭhan ni cu nihin hi a si i zarhpini kan ti i zarhpini hi ni sarihnak si lo, nikhatnak ni a si. Nan calendar khi zoh law Sunday aa thawk bakhin nikhat a si i Jesuh nih zeizong vialte tei dih tinak a si. Zeizong vialte tei dih. Cucaah cun ni vialte hi Jesuh ni an si dih. Cucaah cun zarhpini kan timi cu Victory Day, Jesuh nih a teimi a si. Thihnak a tei thawh ṭhan ni si. Jesuh nih thihnak a tei ni, Jesuh nih ral a tei ni, lianngan sunparnak kha thawh ni, cun Sabbath vialte tei dih, thil hlun vialte tei dih, cun thihnak zong a tei i a tho ṭhan i zarhpini cu Bawipa thawh ṭhan ni a si. Cucaah kan nu kan pa nih chim lengmang mi cu nihin na thawh ṭhan zing ah hin, nihin na thawh ṭhan ni ah hin tiah an ti lengmang mi cu ziah ti cun thawh ṭhan ni cu ti lengmang hnga tiah zong nan ruah hnga. Zarhpini cu Jesuh thawh ṭhan ni tiah kan ti khawhmi a si i Bawipa zanriah hman ni, i pumh ni, i hawikomh ni, thla camṭi ni, Pathian biak ni a si ti kha Jesuh nih a hrawh dih, a thlen dih i a thar bangin a hun chuahtermi a thi le sa nih hun tlenh i biakam thar fehternak zarhpi ni ah a hun i cangmi kha a si i Sabbath ni cu kan kaltak cang i zarhpi ni kha kan hun phanhnak a si. Cucaah cun Jesuh nih amah le amah raithawinak i aa pek i hihi nan ca ka pekmi hi changreu cu nan ca ka pekmi ka pum hi misurang cu nan ca ka pekmi ka thisen a si ti i a kan pek i kan hun hmanmi nihin kan i pumhmi hi thawhṭhan thawhṭhannak symbol kan langhternak kha a si ko. Cucaah cun a thihnak in nithum hnuah a tho ṭhan. Hihi zumtu hna an dirhmun kan zoh si ahcun zarhpini zingka cun zultu pawl cu an thinphang tuk. Jesuh a um lo an ti thlan ah an hun ti bak an lau cang. Palek nih an tlaih cang rua lai. An fir in kan ti lai maw? Silole zeitin dik sual phunphun kanmah khan kan tuah hei lai. Thong an kan thlak ni lai ti bak in zultu pawl kha an thinphang a therter nai innka nih khen khum ding chung an Jesuh cu ruah lo pin a ra in sin cun rak ṭih hlah u nan cungah daihnak ko seh ka tho ṭhan taktak ko ti kha a chim nai mah tluk i zultu pawl an nuamh ning kha Cu i a sullam cu kan khamh cang hna, nan sualnak cun kan khamh cang hna tinak a si. Nan thinphang hlah, nan khuaruahhar hlah, kan um ṭhan taktak, thihnak kan tei cang, kan zaam ten thihnak kan tei cang, nannih zong nan tei ve cang, rak ka zum u timi kha chim duhmi kha a si. Cucaah cun thihnak a tei i a thawh ṭhan tikah zungzal caan dongh tiangin nan sinah ka um lai tiah a ti pek rih hna. Kan nung cang lai, thihnak ka tei cang, zungzal caan dongh tiangin nan sinah ka um lai tiah a ti hna. Cucaah thawhṭhan kan timi hi kannih Khrihfami caah cun kan ram kan ram thawknak si. Thihnak kan timi nizan ah thihnak kan tong i thihnak kan timi hi Christian doctrine ah a sang bik a si i thawhṭhan thihnak le thawhṭhannak hi a sang bik kan foundation Christian faith Khrihfa zumhnak i kan foundation taktak cu thawhṭhannak hi a si. Hi Bawi Jesuh Khrih a thawhṭhannak hi a zik Khrihfa kan sinak hi a zik a phanhnak a si i zumhnak i rianṭuannak lei ah cun kan hramthawknak kha a si. Kannih cu Jesuh Khrih nih a kan khamh a thawh ṭhan ni hi a zik kan phanhnak a si i zumhnak lei in rian kan ṭuannak cun kan i hramthawknak kha a si ko. Jesuh nih ra u, ra u, ka sinah ra u, retheimi le thilrit vialte hna ra u ti lawng te kha Jesuh nun lio ah ra u ti lawng te kha a kan cawnpiak. Amah sinah an kal zultu mizaw, mifak amah sinah an kal lengmang. Sihmanhsehlaw a hun thawh ṭhan tikah cun zumhnak lei hramthawknak cu va kal u, va kal u ti lawng, va ṭuan u, cutin va tuah u ti lawng te kha va kal u ti kha a si cang i Jesuh a nun lio khan cun Greek commandment an ti i tuah u ti kha si. Tuah u ti kha si i Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak, na ruahnak, na nunnak dihlak in na dawt lai ti si. Na dawt lai, na dawt lai, Bawipa kha na nunnak dihlak na dawt lai ti si. Jesuh a hun thi i a hun thawh ṭhan bak i a chim colhmi cu Greek Commission ti si. Va kal u, vawlei cung khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha chim hna u, caan dongh tiang kan umpi hna lai ti si. Hihi a cheukhat nih cun the law of Jesus te an ti i Jesuh nawlbia bak a si, tuah lo awk ṭhalo bak ka zumh ve, tipil ka ing ve timi paoh nih tuah lo awk ṭhalo bak kha a si cang. Cucaah cun thihnak in a hun a hun a hun nun tikah hin Jesuh kha thihnak in a hun nun tikah hin zei he dah a hun nun timi cu Great Commission he a hun nung. Great Commission timi cu va kal u, va ṭuan u, nanmah nan nan ti khawh tawk cio khan ti a si i cu lawng hmanh si loin an zumhnak hi an thlau sual ti a phang i ni 40 chung bak he umpi hna. Van ah kai loin ni 40 chungah aa chok peng an sin kha aa chok peng. Nan thei ko lo maw, va kal u, va kal u, kan umpi hna hi nan thei ko lo maw, nan ralchia lai cu ti peng. Mah nu cun a kal lai le khan ka va kal lai, thlarau thawng ka thlah hna lai tiah a ti i a va kal i a hmai kha Pentecost Pentecost ni timi kha a si. Cu hnu khan martar in an thi, an ngamh tuk. Mah hnu khan Khrihfa cu karh ciammam i hitin a hun si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, kannih zong hi ṭha tein Khrihfa ram kan si, Khrihfa miphun kan si, ruah ngai a hau. ABC American Baptist Church a si General Secretary Dr. Roy Medley kha Hakha rak tlung ka rat lai te hin e Dr. Chung Oi le Dr. Zabik nih an rak zul i Thantlang zong a phan. Thantlang nih kan siangbawi tluk an ti an upat tuk nak ah hin lang in an put i a ngan tuk ko mah tiah a ṭih tuk i lang cu he an put a ṭih tuk a nuam tuk i Hakha siangbawi te thlan ah kal i a mitthli luang thluahmah bia chimmi cu Nanmah sinah cun keimah cu ka hme tuk. America in a luancia kum zakhat leng ah hika hin nan rak ra i nan thlan hika hin nan i vuimi ka ruah tikah hin ka hme tuk nanmah caan cun. Cun nan konglam cu ka theih lengmang i atu lawng bak te hi kan hmuh hna nan sin te ka rak phan tiah ti thla cam. Cu hnu ah cun kan siangbawi pi ra cu kan te lam phun zakip he Carson Hall pe cun lam na kan tuah piak sia le vok kan thah ma cun phung a chim a chim mi cu refugees camp ah Thailand ah siseh Malaysia siseh ka va kal a ti cu ahcun rawl ei awk zong ngeih ko hna lo khati khan nu he pa he um dih kha a si refugees camp hi ka hmuh dih ti ramlak ah ka va kal a ti cu ahcun a chung te khan inn pakhat te an sak i a cungah vailam tung te an tuah i maka hi cu thlacamnak si tiah an ti a ti mah tluk zumhnak hi ka thinlung ka nunnak chungah ka tong bal lo tiah a ti cucaah cun mi zapi hmai ah American pawl kha nan sinah mission rianṭuan ah missionary ah kan rak ra hna i rian kan rak ṭuan. Atu cu Laimi pawl kha American ah mission rianṭuannak ah nan ra ve cang i mission rian nan rak ṭuan ve. American Baptist churches pawl kha an ṭumchuk an ṭumchuk an ṭumchuk i mah lio khan Laimi pawl kha American Baptist churches pawl a ṭumchukmi thazaang petu ding ah khan Pathian nih an thlah ve cang hna ee a ti. Kum 70 kum 80 pawl kan i pum kan aw men kha chuak kho sai ti lo. Laimi fanau tampi an ra an fa ne te zong an i puak hmailei puak mi zong nulei puak mi zong kut i hruai mi zong um motor in mong an i nuam tuk i cutluk i zok thlami cu a um ti lo ee a ti. Cucaah cun American le Laimi hi Pathian nih samhria kan si ti kan ka ruah a ti. Zeicahtiah hi ti bak in kan i pehtlai khawhmi hi kan thi le kan sa bak kan i pehtlai cang. Carson Siangbawi te cun kan Pathian nih hi nan ram ah an thlah hna i atu ah nan nih zong ka lei nan rat ve mi kan ruah tikah hin Pathian nih hin lam a kan pemh. Nan cozah zei bantuk a si zong ah Pathian nih an ṭanh ṭhiamṭhiam hna. Nan cozah hna ah nan deuhmi Pathian a um tiah hin thiarper mah ti hi a kan pek i mah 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 cucu vawlei pum aa suai. Vawlei pum cungah cun vailamtah aa suai. Mah cun American le Laimi hna vawlei cung khuakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u timi hi vawlei caan dongh tiang unau kan si rian kan ṭuan ṭi lai tinak ah kan in pek hna. CBC hlan lio ZBC kha ZBC cu nan aiawhtu an si ko natein ZBC kan ti lo i Hakha miphun tiah kan ti tiah ti keimah kha a hlamter. Tuten kan rak ra i Washington DC ah kan i tong i September thla ni 15 ni ah Valley Fort ah kan i tong rih lai tiah a ka cah. A lung ah hin aa lawm tuk e. Cucu ka hun kan hun ruah lengmang hin kan si khe ko kan si takmi si Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt i a kan zaangfah timi kha. Cucaah cun atu ah Hakha lei nih Thantlang lei nih mission rian kan ṭuanmi cu kan Palek Palewa Mindat lei kan ṭuan i atu CBC USA lei nan hun ṭuan ve. Cu lakah cun thil pakhat te hun ummi cu Carson siangbawi nu le siangbawi pa nih kum riat chung rian an rak ṭuan i an rak ti khawh lonak tayet miu timi ah hin atu hi kanmah nih rian kan ṭuan ve cang. I kanmah kha siangbawi te nih tayet miu hrawng i a sung chin an rak ṭuan khawh lonak zawn kha tui rian kan ṭuan. Cun hika in kan rak ra ve i America ah cucaah cun Khrihfabu kan hun dir. Australia le Canada ah cun Laimi hi Khrihfa an ngei lo i biakinn an ngei lo i biakinn hmun kawl zong kha an huam lem lo. Biakinn saknak zong kha an buai lem lo. Cucaah cun an Khrihfabu kha an zor an zor i an ro kan co lai timi biakinn kha biakinn kha kan i lak te lai an ro kan co lai ti an ti men ko. Mah cucu a cheukhat zong nih khan biakinn zong kawl hna ma khan kum zal ko tiah an ti ve ṭhiamṭhiam hna. Mah ticun a si in hika lei kan rak rat tikah hin zeitluk in dah zeitluk in dah Pathian nih thluachuah a kan pek, Pathian nih a kan dawt, Lairam Khrihfa ram, Lai miphun Khrihfa miphun kan si hna. Kan Baibal carelmi chungah Jesuh nih Khrihfa nan si cang hnu ahcun cun Khrihfa ram nan si cang hnu ahcun kan tlennak hna kha thawhṭhan nun chungah nan i hrawm ka thawhṭhannak kha nan nan zumh a si ahcun va kal u law vawleicung khuazakip ah va chim u. Cucu nawl kan pekmi kan thlahmi hna si tiah a ti i Johan nih cun a hun nolh ṭhanmi cu vawlei cungah nan cungah daihnak um ko seh, vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai tiah a ti. Kannih kan miphun cu Khrihfa miphun kan si. Salm caṭialtu nih cun an Pathian ah Bawipa aa sermi hna cu mi thluachuak mi lunglawm an si. Bawipa kha an miphun Pathian ah a tuahmi hna cu mi thluachuak mi lunglawm an si tiah a kan cawnpiak bantukin Laimi hi kan i zoh taktak a si ahkhan cun kan kan chaklei ah Tuluk ram a si ah India ram a si ah Pakistan a si ah Malaysia a si ah Indonesia a si ah a dihlak tein Khrihfa ram pakhat hmanh um lo. Kawlram zong kha bura ma ta nganpi si. A lai fante a hme bik te thimfang tia te ah Lairam te cu Khrihfa ram kan si. Vawleicung pumpi theih in kan si ve. Cucaah i zuam hna usih. A biapi bik in ramleng Khrihfabu, ramchung Khrihfabu pahnih kan um. Mah hin kan ram sersiam khawhnak hnga ding cun kan nih lei cu zeihmanh kan si bak lo. Kum 15 thong hil kum 15 election ah hin thim awk ding minung an um lo. Hei ka huam ti ko kha e e ti me pek ding khan si ko lai. Sihmanhsehlaw nanmah lei i a tampi nan rat a hau. Mifim kan um ti lo. Miralṭha mi thil ti kho ding ahohmanh kan um lo cu a fiang fiang te si. Hmailei atu lio i mula ṭan a kaimi kan fale chan belte zeitik lawng ah hi hnu chan khat chan hnih tiang cu Laimi cu kan dih bak. Hi sihmanhsehlaw hika lei a ummi hna nih biatak tein rian nan rak ṭuan a si ahcun rian kan ṭuan ko hnga. Hika lei ummi nan fa nan nau kha university a kaimi nan tam si ahcun Laimi caah TV thinlung put kha nan ngeih si ahcun Lairam kan ṭha ṭhan ko hnga. Cucaah cun evangelism with nationalism an ti i miphun dawtnak in kan Khrihfabu zong hi i ṭhihruai hna u si ti kha sawm kan duh hna i a biadonghnak ah chim ka duhmi cu atu caan te ka caan ngeihchun te kha si ko. Mah ti hin cun ka va len thluahmah lei Indiana lei zongah ka va tlun tikah cun August thla dih ah khin Washington DC lei in ka va tlung te dingmi kha si. Atu vikhat te Laitlang kan nu kan pa hna kan pi kan pu hna Pathian nih a kan sersiamnak kan ro le rah kha sersiam ṭhannak le tunnak ṭhannak ah hin nan si khawh tawk tein nan pumpak te khan rak kan telpi ve u. Kan saya te kan pastor te sinah khan culei bawmhnak chawva te zong kha rak pe ve te u ti te kha sawm chih ko duh hna. Tampi ka lawm. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Amen.